Бархионты змӕлды райрӕзт уыдзӕн фӕсивӕдон политикӕйы ахсджиаг къабӕзтӕй иу. Уый тыххӕй ныхас кодтой паддзахадон мадзӕлттӕ фидӕн азтӕм ӕххӕст кӕныны сӕрмагонд ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Архайдтой дзы профилон ведомствоты минӕвӕрттӕ. Цӕгат Кавказы ресурсон центры директор Хъараты Роман куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ӕмбӕлгӕ егъау куыст бакӕнын, цӕмӕй бархионты змӕлд рӕза. Фыццаджыдӕр та уавӕртӕ саразгӕйӕ, бархионты куыст ӕргом кӕнынц скъолаты, училищеты ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Хъараты Романы ныхӕстӕм гӕсгӕ пайда уыдзӕн иугонд интернет-портал скӕнын, уыцы фарстатӕ иуварс кӕныны тыххӕй ӕмбырды архайджытӕ ӕрцыдысты ахӕм хъуыдымӕ, ӕмӕ ӕрвылазон фӕсивӕдон политикӕ снысан кӕныны кӕй хъӕуы. Уый хыгъд стыр ахадындзинад ис гранттӕ исыны хъуыддагӕн. Битарты Вячеслав фӕнысан кодта, грантты хицӕуттӕн ӕххуыс кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Если человек себя посвящает данному направлению, по которому у него есть какие-то возможности, да, природные и так далее, в нем заложены, и он сумел выиграть грант, значит, может, это его завтрашняя профессия, и это дело его жизни. И нужно, чтобы он не просто грант освоил, и на этом все, забыл тем, чем занимался, а чтобы тема этого гранта дальше получала свое развитие. Вот и мы должны в этом направлении работать. Ӕмбырды архайджытӕ ма ӕрныхас кодтой ӕрыгон фӕлтӕры хъомылады фарстатыл. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та раздӕры хъомыладон куыст сног кӕныныл, зӕгъӕм, балц ацӕуын кӕнӕ хохы цъупмӕ схизын фӕсивӕды бӕрӕгбонмӕ гӕсгӕ. Уыимӕ ма фӕнд кӕнынц Нарты хъӕзтытӕ саразын, хъӕууонхӕдзарадон фӕсивӕдон форум, студентты змӕлды раздзӕуджытӕн ахуырадон ӕркаст ӕмӕ спорты алы хуызтӕй турниртӕ ӕмӕ ерыстӕ.